Selamat datang di channel Ringo Brother bersama saya Noprianto. Hari ini kita ada sebuah laptop Lenovo G40 yang akan di-upgrade harddisk ke SSD 480 dari Adata dan nambah RAM DDR3 4GB dari Kingston. Pertama-tama kita siapkan dulu barang-barangnya. Setelah itu kita membalikkan laptop Lenovo tadi. Sebelum membuka murnya, kita harus wajib melepas baterai untuk menjaga keamanan supaya tidak ada terjadi hubungan arus pendek. Di sini ada dua mur, yang ini satu dan yang ini satu. Ayo, mari kita buka. Ya, setelah itu kita dorong ke bawah. Nah, ini dia sudah terbuka. Di sini ada RAM bawaan laptop 4GB. Sementara di sini masih ada satu lagi slotnya buat nambahin RAM-nya. Dan yang ini harddisk laptopnya. Jadi pertama-tama yang harus kita lakukan adalah membuka RAM laptopnya. Lalu kita memasang. Usahakan kalau mau masang itu disesuaikan dengan ini pembatasnya. Jadi kita harus menyesuaikan pembatas dari si RAM, menyesuaikan ke soket yang ada di laptop. Nah, seperti ini. Jadi kita memasukkan RAM-nya, kita dorong sampai mentok. Setelah didorong, kita tinggal menekan ke bawah. Nah, kita perhatikan ini ada dua penjepit kiri dan kanan. Kalau sudah RAM-nya masuk di penjepitnya itu, berarti posisi RAM sudah oke. Setelah itu kita langsung membuka harddisk. Di sini ada mur satu yang memegang harddisk. Kita buka. Kita tinggal congkel ke atas, terus tarik ke samping. Nah, di sini teman-teman. Jadi sebelum kita memasang SSD ke bracket ini, kita harus melepas bracket yang ada di harddisk ini. Ini ada 4, 1, 2, 3, 4. Kita buka. Membukanya tidak usah terburu-buru teman, santai saja. Ini sudah selesai, sudah dibuka, sudah dilepas. Terus kita mengambil harddisk SSD. Buka. Nah, ini dia. Ini SSD Adata SU650
480 GB. Oke, di sini kita kembali memasang bracketnya SSD. Tutup. Oke, kita tinggal masukin saja. Yang perlu diingat itu kita harus melihat dudukan SATA-nya, yang kecil, yang pendek dan yang panjang. Jadi kita harus menyesuaikan dengan SSD-nya, yang pendek dan yang panjang. Oke, kita tinggal masukin saja. Lalu kita mur. Oke, setelah itu kita pasang casingnya lagi. Kita pasang bautnya atau murnya. Oke, kita pasang baterainya. Oke, mari kita cek di BIOS apakah SSD dan RAM-nya terbaca di BIOS. Oke teman-teman, setelah selesai kita pasang memori atau RAM beserta SSD, mari kita cek SSD dan RAM-nya apakah detect dengan baik di laptop Lenovo G4045 ini. Jangan lupa teman-teman, untuk masuk ke BIOS tekan Fn dan F2. Nah, di sini kita melihat di BIOS sistem memori itu sudah 8 GB dan harddisk sudah menjadi ADATA SU650. Kesimpulannya berarti RAM dan SSD-nya kedetek sempurna di laptop Lenovo G4045. Oke teman-teman, terima kasih.